Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. Azul fell-awen, aseggas ameggaz, aseggas amaynut, ncallah, ad ig Rebbi d win i d-iwwin lxir, ncallah. Aseggas ameggaz. Ad d-iniɣ aseggas ameggaz i Yimaziɣen irkelli, i wigad nḥemmel, i lsit-agi-nwen. Ar tufat. Azul fell-awen, aseggas ameggaz i Leqbayel, le 12 janvier 2965. Alors, tous les ans, on fête Yennayer daki à la mairie de Paris, mkul aseggas nettili daki, nḥeḍḍer daki à la mairie de Paris, axxam ameqqran daki Fransa. Tous les ans, Leqbayel ttnejmaɛen daki, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Aɛṭikum ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen. Ba, wen-d-iniɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda ma llan. Salut. Azul fell-awen, aseggas ameggaz, ssarameɣ-awen-d lehna d lxir, ncallah. I Yimaziɣen akkit, Yennayer tamaynut, ad d-awin lehna d lxir, ncallah. Ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ussan igerrzen. Voilà, tout simplement. Ameggaz à tout le monde, très bonne année à tout le monde. Voilà. Inchallah. Azul fell-awen, ad wen-d-nini aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda ma llan. Azul fell-awen, petit message, TV Web Kabyle, aseggas ameggaz i Leqbayel merra. Azul fell-awen, aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. À l'année prochaine, inchallah. Attan azul akk fell-awen, azul fell-awen, merḥba yes-wen ar TV Web Kabyle, aql-aɣ newweḍ-d ar lawan n taggara, yeɛni nessaram ad tesɛeddim lweqt igerrzen, ad wen-d-nini aseggas ameggaz. I kunti, i kunti i yettabaɛen akka TV Web Kabyle, nessaram ar tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ lehna. Akka. Aïto, bonne année, bonne santé.